Dawb tej mov. No peb ua neeb peb khi lus rau niam, ces peb khi lus ua ntej ces peb mam rau mov na. Peb khi lus peb ua me me xwb, peb tsis ua loj loj, peb ua me me. Ces peb lawm ib leeg cov me nyuam yeej khi txog hlub rau niam xwb. Ces peb khi lus ua ntej tas ces peb mam li rau rooj mov na. Peb ua neeb qho thiab ces tab tom nqis neeb ces peb khi lus ua ntej. Peb cub peb kiv los rau hauv vaj hauv tsev los nrog ncej cub ua kwv tij tij hlo nrog ncej. Es cov los mov cov twb muaj mov ntawd ne. Txiv Nus Pov muab ib hnab qhob noom koj, muab rau me ab tub me. Koj cov koj phob thiab zoo. Yog luaj rau sawv daws. Txiv twm tag los qab zej hauv zos kas, hnub no leej twg tau zog tau leej twg tau txoj zog. Cia kom tais no nws los nrog kwv tij hauv vaj. Tub Ncaiv, koj mus nrog niam zom pem peb khi koj nrog kuv niam neb ua ke os. Pab nyam, muab tuaj rau dab laug zom, Ncaiv nrog niam zom ces peb khi ob leeg ua ke os. Zom mas Ncaiv zom no koj, zom ua nrog niam ua zom ua khub ntawd koj. Txiv Nus Tswb, tus no txiv Ntxawm Tub na. Tus no ces cov tuaj saib neeb, tus no tus txiv neeb, tus nyob ntawm nws ib sab no yog txiv neeb na. Tus no sab xiav no yog txiv hluas Nub tus tij laug, txiv hluas Pov na. Los nrog niam nrog txiv nrog tij nyob hauv vaj hauv tsev, muaj tej muam yim tej nej sawv daws los nrog kuv txiv kuv tij nyob kom mob. Los los, pab khi hlua. Nyab, txiv hluas Nub na. No peb tuaj txhij kawg. Txiv hluas Paj Zoo nkawd, txiv hluas Paj Nyiag, txiv hluas Koob Meej Tsab nkawd na. Nkawd los pem teb los peb sawv daws tuaj txhij txhua. Tsis muaj 50 phav pheej ib xees xwb. Pab no, pom ib qho nyiaj kuv, mus pom npais 50 txhiab. 50 txhiab, ces muab pov ua ntej xwb. No koj ib txhia ib xees los, ces muab koj txiv los ua ntej. Rau koj no ris mas. Muab qhia rau sab tes. Muab rau zab tes los tau. Pib koj ntsia lawv ntsia. No peb ua me ces peb cov neeg ib txhia lawv kuj mus liaj mus teb tas lawm ces tshuav peb cov kwv tij txiv tub nyob ua ke xwb, peb lam tuaj sib koom ua kev zoo siab ntsis xwb. Lub zos muaj li ntsej os, ua li tua tshuab tsis pub qaij os, tuaj los nag kom tsis pub pob no na, kom hnub no mus koj los nyob txwb zaum laus los koj peb niam peb txiv os, los kuj roos tib roos os, tej no kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg na, hnub no mus kom koj nyob kaj nyob zoo na. Tsab nej tau hu ntxim ntxawm Tooj Kub los na. Hnub no yog yawm yij yuav muab cuaj txoj hlua nyiaj, koj nyiaj koj los tuav no kuv khi rau koj, txiv hluas. Thaij tej no, thaij tav toj. Kom zog loj, kuv yam twg kom tau yam ntawd na, kom ntaub kom ntawv los kom txawj kom ntse ntag, kom tau nrog luag ua nom ua tswv kom muaj txiaj no. Kam tuaj li noj mov peb kawg mov. Ntau ne. Hais. Tas ces zoo mas tsis khi lawm. Kuv lub ris pem ib, kuv lub ris pem toj luag pem toj pem toj qab, nco lub ris.